Anŭn mông anai, mơi bơni kơ abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơ mơi kiăng ră ruai hăng tơlơi ƀuh. Abih bang kơnung djuai mơnuih anai lĕ giăm thŭn phrâo laih. Yua anŭn, mông anai met wa ah, mơi dŏ anih ataih anai. Grăp mơnit mông, grăp đĕ mơi tui duah, tui lăng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Tui tlam anai mơi hmâo dŏ pơtač, hmâo lăng črang tơlơi čar arăng hăng tơlơi mơak phara, rĭm čar ñu mơak phara phara. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi anai mông anai mơi tơbiă kiăng pơdah brơi kơ ană tring ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip čar arăng. Yua anŭn anai pơ čar arăng hiư̆m pă lĕ. Arăng čar arăng pô, lŏn arăng pô, tơlơi hơdip arăng mơak. Pơ ta, hiư̆m pă ană Jrai ƀe ta, ta hơdip tơngă mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Ta dŏ ngă hlŭn ră nanao. Tơlơi rơngai, lĕ tơlơi mơak, tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi phi ƀơ̆ng ta kơ hmâo ôh. Lu dŏ kơ tơlơi tơnap ană tring ah. Anŭn tơlơi anai mơi ngă kơ tơlơi video anai kiăng rĭm tring, rĭm kwar ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta. Kiăng ta thâo gir kơtir, kiăng ta hmâo pran jua hil nač kơ ƀing rŏh tơjuă. Kiăng ta thâo hiam, thâo pơtô, thâo pơhrăm. Ană ƀiă, ană čô, kơnung djuai, plơi pla ta riêng gah. Brơi ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Brơi ta thâo krăn, ră anai ta dŏ ngă hlŭn kơ arăng. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn Yuan anai ƀuh tơm brơi kâo hmâo pơdŏng đĭ hăng tơlơi yet lĕ ră ruai kơ phung Yuan. Arăng ñu hmâo pơmŭt kơ ñu amăng danh sách đen, ñu iâu danh sách thế giới đặc biệt quan tâm về tự do tôn giáo, về tín ngưỡng, laih dơ̆ng tự do nhân quyền. Anŭn ră anai hiư̆m pă ñu mơak mơ̆ Yuan, Yuan ñu ƀu mơak, Yuan ñu rŭng răng pơmă, hiư̆m pă, ñu rŭng răng hlâo ñu kiăng ngă mơneč anŭn ñu hiư̆m pă, ñu kiăng pơrai kơ abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng kiăng tui pô tui pơmŭt abih, tơm Jring Jrai Đê Bơhnar, mơ̆ pơkua Tây Nguyên ta lĕ mŭt sa. Anŭn ñu kiăng mŭt kơ ñu abih yơh. Ñu ƀu kiăng ôh ta dŏ hơjăn păn. Ñu kăn ơ lĕ tơlơi đaŏ ta dŏ ƀu mŭt ôh tơpul ñu. Yuan ană tring ah. Anŭn mơi dŏ đih ta anai lĕ mơi kiăng mčŭp mčut ih abih bang bruă. Ƀing ih hmâo pran jua ih pơtô. Pơhrăm ană čô ih đa mă bruă kơnuk kơna Yuan, đa dŏ amăng công ty, ƀôdah đa dŏ bruă amăng công an, đa dŏ bruă amăng plơi, thôn trưởng, ƀôdah chủ tịch xã, huyện. Brơi ih ƀuh ngă bruă hăng Yuan, brơi thâo mưn kơ ta pô, ta ngă bruă lĕ kơnơ̆ng ngă bruă kơ hlŭn Yuan đôč met wa, ayŏng adơi, ƀu djơ̆ ta ngă bruă kơ hlŭn kơ ayŏng adơi plơi pla ta pô ôh. Ră anai lŏn ta hmâo, dlai ta hmâo, čar kơmar lŏn čư̆ ta hmâo, samơ̆ khua ta pô ƀu hmâo ôh. Yuan ñu huĭ pơmă, ñu huĭ kơ khua ta, dah ta hmâo khua ta pô. Ñu ƀu khĭn ôh gŏ lŏn ala ta, ñu kăn khĭn lơi sĭ ană ƀiă ta. Yua ta ră anai ƀu hmâo khua ôh. Msĕ sang ta hmâo pô, tui hluai ñu kiăng ngă. Ñu kiăng mă kyâo ñu mă, kiăng mă pơtâo ñu mă, ñu mă kiăng čuah ñu mă. Ñu lĕ wai lăng ta. Ih ƀuh mơ̆ ană tring ah. Anŭn tơlơi anai ta hning rơngot tơ abih bang kơ tơlơi abih bang bruă ngă anai lĕ jing hăng tơlơi gleh glan. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm, ayŏng adơi ah. Kơ abih bang mơi yet lĕ ră ruai kơ tơlơi pơhing anai lĕ. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, yua dah arăng tŭ mă bruă. Arăng kơñăm kiăng djru kơ ană ƀôn sang, arăng kiăng lĕ ană ƀôn sang ta hmâo sa pran sa jua. Laih anăm lăng tơ kơ prăk mah Yuan ôh. Laih dơ̆ng anăm tui ôh tơpul Yuan plư. Ră anai Yuan ñu lu mơneč met wa. Hiư̆m pă Yuan lu mơneč tơ ih ƀuh. Ih nao tơlơi đaŏ, ñu tơlơi đaŏ mơ̆n ñu nao ñu ngă. Ih nao hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Kiăng thâo tơlơi phiăn, ñu pơhrăm ih tơlơi phiăn mơ̆n. Ih kơ̆t ñu pơhrăm ih anai, ñu pơhrăm ih hiam, pơhrăm hiư̆m pă. Vì công lý ñu pơhrăm ih kiăng tơlơi geh găl. Ih thâo tơlơi geh găl ñu lĕ hiư̆m pă. Ih thâo pơgang kơ ih pô đôč. Pơ lŏn čar ih dah ih kiăng kiă kriê lŏn čar ih pô, wai lăng ih pô. Ñu ƀu brơi ôh. Ñu lĕ Việt Nam, hăng Việt Nam, ha sa đôč, ƀu hmâo dua tơpul ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang ayŏng adơi, čar kơmar ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi ta ƀuh klă, hơdip hăng Yuan, Yuan pơhrăm ta sat tơlơi hiam, samơ̆ anăm pơmĭn ôh, ta hrăm, lĕ ta djă tơlơi phiăn ñu anŭn yơh. Git gai lŏn čar ta pô, hmâo ôh ayŏng adơi. Kăng ih hrăm lĕ, kăng ih mŭt tơpul ñu lĕ, ih ƀu dưi ngă sa mơta lơkơt ôh. Ih hrăm, ih anăm wơr ôh, ta Jring Jrai Đê Bơhnar ta lĕ, ta hăng Yuan ñu phara. Yua anŭn ta lŏn ta pô, ñu lŏn ta pô mơ̆n. Ñu nao pơ ta ñu lŏ gŭ kơ lŏn ta pô. Lŏ gŭ kơ pô pô lŏn. Pơ ta nao pơ ñu ta luă gŭ kơ miền Bắc, kơ lŏn ala ñu miền Bắc tơ mơ̆. Anŭn yơh ta ƀu hmâo ngă sat kơ ñu ôh. Tui ñu nao pơ ta hiư̆m pă ñu ngă. Tui hloi ñu kiăng ngă. Čăm piêng mă krư̆. Prai kơ ană čư̆ čan ta. Lŏn ta, kyâo ta, pơtâo ta. Čroh hnoh ia ta. Ñu mă abih, ñu mă lĕ ñu hmâo tơña ta pô ôh. Ñu mă lĕ tơña tui kơ hloi ñu kiăng mă. Lŏn lĕ lŏn ñu lĕ lŏn nhà nước. Glai, glai nhà nước, kyâo, kyâo nhà nước mơ̆n. Pơ ta ană mơnuih ta pô phŭn pô lŏn yua kơ ta ƀu hmâo lĕ. Anŭn yơh. Pơ tơdah ta hmâo khua ta pô, ñu khĭn ngă tơ anŭn hmâo khĭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta sa kiăng sa pran sa jua, abih bang bruă, pơ Mi, Việt Nam, pơ Thái, Campuchia, pă anih pă dŏ. Ta khŏm hmâo tơlơi pơƀut. Pơƀut hiư̆m pă, ta pơƀut anŭn kah ta hmâo tơpul. Hmâo tơpul hiư̆m pă, ta thâo krăn, arăng kiăng kơ djru kơ bruă kơ ta. Ƀu djơ̆ bruă anai ôh, kơ tơlơi hmâo tơpul ayŏng adơi. Lu met wa ta, pla ta lĕ. Dŏ čar tač rơngiao hiư̆m pă. Nao pơ anih arăng mă bruă arăng kiăng, ta nao rĭm lu nao hăng tơpul Yuan sel đôč. Pơ črê ta pô, yua hơget lĕ ƀu hmâo ôh. Yuan, đuaĭ arăng ngă sat, kơnuk kơna ñu ngă sat ñu pô. Pơ ta, kơnuk kơna Yuan ngă sat mơ̆ ta. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo pơƀut ôh. Pơ Yuan hiư̆m pă ñu dưi pơƀut. Yuan ñu hmâo quốc hội, yua črê ta hơget yua hmâo quốc hội. Anŭn yơh ană tring ah. Abih bang bruă. Sang jơnum kar kaĭ arăng nao arăng dưi thành lập sang jơnum ta pô, gây quỹ ta pô mơ̆. Pơ ta nao mơ̆. Pơ sang jơnum ta kăn hmâo lĕ mơ̆, tŏng đe jơnum hăng arăng. Quốc hội pô ta kăn hmâo. Tŏng kiăng ta kơ Mi, nao pơ Mi kiăng ta kơ Mi. Nao ta Prăng kiăng ta kơ Prăng. Nao ta Yuan kiăng ta kơ Yuan. Pơ ta yua hiư̆m pă ta ƀu dưi pơƀut ôh ta lĕ. Yua anŭn met wa ah, ayŏng adơi, kơ tơlơi anai mơ̆ kiăng yơh lĕ abih bang bruă brơi ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn. Hăng tơlơi gum gôp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơdơ̆ng kơ ta pô. Đưm đă ră hlâo dih ta dŏ ơi yă ta kơnang kơ ơi yă ta. Rơpơ ră anai ơi yă ta luč laih. Amĭ ama ta djai laih. Hiư̆m pă ta ngă. Ta pơhrăm pơdơ̆ng ta pô. Mă bruă ta pô. Ƀu djơ̆ ta mă bruă pơ arăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum mơi dah anai lĕ abih bang kiăng met wa khŏm duôn ta thâo pơmĭn. Ta ƀuh. Anai hrơi anai hrơi mơ̆ng anai pơ anăp ta lĕ hrơi ta thun tha laih. Abih bang bruă pĭn ta či jing bruă dơ̆ng. Ta tơgơ̆n, tơgơ̆n arăng pô dih, tơgơ̆n pô dih, tơgơ̆n pô dih, djai djai laih. Tơm ƀing rơgơi. Tơm ƀing kơnuk kơna. Tui hăng kâo pô, hnơ̆ng thun kâo anai ñu 40 thun, 50 thun, anai ñu thâo djăp mơ̆, bruă đưm ñu ƀu thâo ôh. Anŭn yơh. Ƀing rơnŭk thun 75 truh kơ dŏ tip hơnai anŭn. Ƀing anŭn kơ ñu ƀuh. Pơ ta dŏ pơtai hĭ hrơi. Pơtai hĭ thun. Pơkai bơyan. Hiư̆m pă. Ƀing tip mơ̆ng thun 75 truh ră anai kơ đa kơ djai tui yơh. Ñu thâo mơ̆ ñu ră dơ̆ng. Kơnơ̆ng ta hmư̆ ñu ră tơm ta ñu ta ka tôm ôh ayŏng adơi. Anŭn abih bang bruă ta brơi ta gum gôp. Brơi ta nao sa jơlan, rơbat sa pit, pơdah sa tơlơi. Anŭn gah ta mă bruă. Anŭn gah ta hrăm mơ̆ng ƀing gơ̆ rơgơi kơnuk kơna. Ơi yă met wa khŏm dŏ ta đưm dih kơ ƀuh jơlan. Gơ̆ pơdah pơ kơ ta. Pơ ta lĕ pô dih ôh ta kiăng anăm ngă ta kiăng yơh. Bruă ta rơnŭk ta kiăng laih mă mơ̆ng thun 2001 mơ̆ng thun 75 kiăng yơh ta. Mi thâo Prăng ôh yơh. Prăng ƀuh Prăng kra brơi, Mi ƀuh Mi kra brơi anŭn yơh ta lĕ. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai anŭn ƀu ƀuh pô lĕ kra ôh met wa. Abih bang bruă. Ta nao, ta pơdah, ta ră, ta ur, ta jrao, ta hia. Arăng ƀuh arăng kra brơi kơ ta. Pơ ta lĕ ƀuh kiăng anŭn pơdah ta, ta kiăng yơh tơgơ̆n, yơh tơgơ̆n Mi, ta lĕ Mi hăng Prăng, ai ñu hmâo mơ̆ng rơbeh. Mơnuih rơbeh lĕ ayŏng adơi ah, ană tring. Tơpă lĕ dêh ia sang, dêh đĭ hăng đa, dah dêh prong, dah dêh hmâo ia jâo ñu mơ̆n ih thâo đuaĭ. Ta hmâo ia jâo ñu mơ̆n ih thâo đuaĭ. Anŭn lah. Yua anŭn lu mơnuih dŏ čruk lan, ta lĕ abih bang anăm ngă ta kơ djai ană plơi pla. Ƀing ih lĕ huĭ djai ană plơi pla, ană plơi pla ta djai yơh. Tơdah ih lĕ ôh ană tring ta huĭ hlŭn arăng, anai ană ƀu ană tring ta hlŭn arăng lĕ lah. Ta lĕ ôh huĭ lĕ tlê tlâo ta djai, tlê tlâo ta abih yơh Yuan mă yơh. Ih thâo tlê tlâo Tây Nguyên hă anai, ană tring. Lŏn ala Tây Nguyên tơpă ngư ta hă anai lĕ Việt Nam ƀing Yuan klin rŏh, ñu ta sĭ abih kơ Trung Quốc yơh. Lŏn mơ̆ng plơi, ñu blơi mơ̆, lŏn ƀă tlê ñu mă mơ̆. Lŏn mơ̆ng plơi ñu blơi ih thâo mơ̆, tŏ hăng kring kơ Dak Lak hă anai, 1 tỷ, 2 tỷ ñu blơi lŏn. Ană ƀôn sang ƀôn ƀin, prăk yua kăn hmâo, đom nưh, đom nưh kơ Yuan hiư̆m pă ƀuh sĭ lŏn yơh. Pơ sĭ lŏn pă đa dŏ pơčư̆. Pơ dŏ pơčư̆ lĕ Yuan mă lĕ, tlê pơčư̆ dih, ti lŏn ih dŏ. Đưm đă ră hlâo ih kơƀah sai huă ñăm ƀơ̆ng, anai ôh hmâo kơƀah lŏn dŏ dơ̆ng. Ta anŭn kơƀah lŏn dŏ, pơ ană čô ta lĕ sa ri ta hiư̆m pă ană tring. Yua anŭn kơpap ñe kơ abih bang ană tring ƀôn sang khăp ƀing tơlơi anŭn mơ̆ kiăng yơh lĕ ta ih, brơi ƀuh klă, hăng tơlơi mă bruă. Kiăng ta sa pran sa jua. Lĕ dơ̆ng thâo khăp kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta kơ anai. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông lĕ, ayŏng adơi ah, anai 10 mơnit. 10 mơnit mông, mơ̆ng đung đĭ lu hloh dơ̆ng hăng Dega News. Mthưr ta ƀă anih ta ƀă plơi kơ ruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ta pô kiăng thâo sa pran sa jua ayŏng adơi ah. Anŭn mơi ruă ruê anai, lu mơi ta ƀuh tui kơ mơ̆ng anai tlôn dih. Kơ ta rơbet ka ƀu djơ̆ ôh. Nao ka ƀu găl, dah ka ƀu năng lăp ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta mă bruă hơbĭt djru, hơbĭt kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.